Penasaran gak sih kenapa kucing suka mendengkur? Mau tahu rahasianya? Ayo kita cari tahu. Pertama, kucing mendengkur saat mereka senang dan santai. Bayangkan seperti senyum mereka. Tapi tunggu, ada lagi. Kucing juga mendengkur saat mereka takut atau sakit. Itu cara mereka menenangkan diri. Seperti kita bersenandung saat gugup. Ini dia fakta kerennya. Dengkuran kucing bisa membantu menyembuhkan tulang dan jaringan mereka. Getaran lembutnya merangsang pertumbuhan dan perbaikan. Wah, seperti dokter pribadi ya. Dan tahukah kamu, kucing mungkin mendengkur untuk berkomunikasi dengan kita. Dengkuran lembut itu seperti mereka bilang, "Hai, aku di sini, dan aku butuh kasih sayang." Jadi, lain kali kucingmu meringkuk dan mulai mendengkur, ingat, bukan hanya karena mereka senang, tapi itu adalah alat serbaguna untuk bertahan hidup dan terhubung dengan kita. Hebat kan? Terus sayang kucingmu. Subscribe now.